ក៏លោកចាក់គ្រូឲ្យចម្រើនទៅខ្ញុំត្រូវផងហើយខ្ញុំក៏អធិដ្ឋានថាគាត់ថាទឹកក្នុងវត្តមកពីនោះក៏មានការពូនក្នុងសច្ចដាងតើការធ្វើបែបហ្នឹងត្រូវដែរឬទេវាអាចខុសនឹងត្រូវខុសនឹងម៉េចធ្វើបដិកម្មពីអានឹងវាខុសច្បាប់ធម្មជាតិដែរខុសធម៌ដែរខុសគោលបំណងរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែរតែអ្នក បង្កើតមានន័យយ៉ាងណាខ្លះនោះវាមានប្រភពផ្សេងផ្សេងគ្នាប៉ុន្តែដោយអាត្មាថាអញ្ចឹងបើគណនថាទៅដើម្បីគ្រាន់តែជាវិធីធ្នាក់ចិត្តឲ្យយមមកណែនាំឲ្យយល់ទីបំផុតអាព្រំសាច់ហ្នឹងក៏ត្រូវអលីដែរតែបើមិនយល់វានៅជាប់ធំហ្នឹងវាទៅមុខទីអត់រួចដោយអ្នករៀនហ្នឹងដឹកក្មេងៗអញ្ចឹងការដែលមិនតន់យល់ថាជីវិតដែលចេះដឹងទៅវាមានភាពភ្លឺស្វាងយ៉ាងណា គ្រូ ឬក៏អ្នកដែលមានវ័យចាស់នឹងចេះតែបញ្ឆោតដោយរង្វាន់កូនឯងរៀននេះទៅឲ្យនេះកូនឯងរៀននោះទៅឲ្យនោះណាឲ្យគ្រប់ស្គាល់តែញ៉ៅឲ្យជាប់ប៉ុណ្ណឹងតែបើថាមកជីវិតនឹងរៀនដើម្បីតែប៉ុណ្ណឹងវាអត់រីចម្រើនអីសោះនៅប៉ុណ្ណឹងក្មេងទៅរហូតចាស់តែអាយុប៉ុន្តែយើងត្រូវទៅឲ្យហួសនឹងទៅឲ្យហួសនឹងទីបំផុតតែក្នុងខ្សែក៏ដោយស្អីក៏ដោយសិតតែរឿង អ្នកទៀតសម្រាប់អ្នកដំបូងដែលមិនមានក្បោះក្បាច់អញ្ចឹងអត់ពូនទៅហើយភ្នំខ្សាច់ហ្នឹងមានតំណាលប្រភពផ្សេងគ្នាទៀតខ្លះហ្នឹងយករឿងពីក្មេងខ្វៀលគោដែលពូនខ្សាច់ហើយតំណាងចេតិយក៏រូបព្រះរហន្តអីចឹងទៅខ្លះទៀតក៏ពូនភ្នំខ្សាច់ហ្នឹងតំណាងឲ្យវេលកៈចេតិយជាវេលកៈចេតិយហ្នឹងតំណាងឲ្យចូឡាមនីចេតិយនៅឋានតាវតឹងអីចឹងទៅនេះបើយើងចេះឆ្នៃអញ្ចឹងទៅអត់អីទេ តែមានន័យល្អដីវានៅតែជាដីប៉ុន្តែការណាដែលយើងពូនហើយយើងអធិដ្ឋានតាំងចិត្តបិទភ្នែកទៅនឹកឃើញថាដូចបានទៅថ្វាយបង្គំនៅឋានតាវតឹងអញ្ចឹងដែលសកតិវរិយយកភ្នួងសក់ព្រះអង្គយកទៅមកកលទីនោះហ្នឹងកើតពីកំណត់វ័យឆ្លាតរបស់អ្នកបង្កើតពងវ៉ែអាការខុសហ្នឹងទៅរត់ត្រូវឲ្យឃើញប៉ុន្តែទិដ្ឋភាពរាល់ថ្ងៃទៅពូនក្នុងសាច់ហ្នឹងគ្មានអីក្រៅពីបដិកម្មពីទេ បើជាប់នៅក្នុងកម្មវិធីត្រឹមតែបដិកម្មពីអាត្មាថាមិនធ្វើល្អជាងតែនៅធ្វើទៅណាអាត្មាវិញថាមិនធ្វើល្អជាងឯសួរអាត្មាធ្វើបាននៅថាវត្តអាត្មាក៏មិនដែលមានដែររឿងបដិកម្មពីហ្នឹងប៉ុន្តែពេលបុណ្យវិសាខបុណ្យអីអាត្មាធ្វើស្អាតគួរចាត់ឲ្យធំពូនខ្សាច់ហ្នឹងពូនធំមកលិចក្បាលហើយយើងដាក់ទៅដាក់ផ្កាដាក់ស្អីអញ្ចឹងទៅមើលគួរជាទីជ្រះថ្លាទៅដោយបងឱនចិត្តនឹកទៅដល់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនោះអ
bông cung bộ sa ma sam put đôi khné men bận đập bầm non khó khné tự thay với khó khné bà đà đôi thà đào plâu chỉ mũi khné men bận đập bờ cài yol khó khné à, đôi bịa kinh dây thầm ra thà ruôm ta tầm ná tay mình ruôm plâu đôi đặc xạ sọp từ chẳng từ plâu mũi khné bận à chặt với nhẽ với mình từ mũi khné thế chẳng sầm khánh cứ bận yol ở yol chẳng bận hà bây giờ vui mình bàn tiếp bận này chẳng mấy bận yol chẳng mấy cầm áo vì mình bị cha tự thay đập non nừng vì bữa à cái bữa đặc cam pin nó bị chăng đôi trăng dùng bộ cam phò làm đòn bị chăng chăng đôi toa mỏ vì bữa ba bậc cam đấy và ông admin sầm đây trăng chuẩn nứt na môi để tha bậc đặc ban đôi bị thi nó thấy ớt đôi nước non thầm một bọt để và ông sầm đây kia tha than nè ông tận lực khê nè sầm một tận mạch khê nè bắp bắp ta năng vi và răng và vây sang nè vây chỉ tay sau chỉ cả tập và tay sau giật ra tay tăng nạp và sai giật ba bậc cam mà cái đấy bộ cô tụ bay miền rất tận nơi lơ ca tận nơi cho nó nung tận nơi nung sầm mất rồi thả lơ bật tê vì phục hèn đầy nít tì nà mối để mua thả ruồi vì phò lấy ba bạc cam nó mình miền ở đó bọn thủ đại thà nạt thẹt cam mắng sầm mang tẹt liền miền cầm lăng ở vấy mà nâng cầm lăng cầm tê a à, thì tê cái đôi sẽ cái đôi nâng nung ông này cầm đôi liền chẳng rồi nâng miền tài giàu chuồn nó để mô tâm xung bơ trâu kê lực tùm lẹ tự tức tư cái ai đã hờ nô lơ ạc ca trâu chô tô rùng vê chân năng để cầm bông chai sạp tư vì khó mong bơ lòng tâm phá lơ nó có chô tục nung thơm mô nung bò lùng bắt tư bàn bì khó nè mô nó xua bò ông lưng bì bọc bà cam thua ấy thua ấy thua ấy nhưng miên bì khó mô ông xua bò ông thật tá miên bì thi ná đầm bê chi ở ruôi bì ba bà cam nâng tế bò ông ông tha mình miền là thế mình miền tê ban bọn phải chạy kia tha nâng tha lơ bị phục đi lơ bị phục hành đầy đi
lư chạc cổ vào nê tì nà mũi đài rút phát âm bí phòl nê kám bình miền lai phòl nê bà phật kám nâng bình miền bụt thà khám biến nê dương ngươi chê tờ ác à, ngươi thà chân cho vị thi nô dê rôm tư ôi tư vị thi bẹp bọn nâng bà đài kám bí nâng bà chàng thua bà ông mong bắt thua bà ông chết mò mình ôi thua bà ông miền bình lư ấy rương vị thi nô nâng bình nê tôl tờ sắc xa tôl tờ đáp tràn, kịch tràn, an tràn tới bạn để bắt hay nâng vô nâu nâu ắt tận đây ắt tận ruột thua nâng tới dương nâng chia là hay cái này dương nâu chưa tới tận lơ bị thi bắt đại cam pi nâng dương mình ai chui sừng cung bàn đấy chui sừng cung mặt bàn thế bị pru mình nâng thua cọ tràn như vậy bị cam phỏ ắt hiền vậy chúng đã châu quát châu ông kê đấy, bên đây châu tới tôi hỏi, tôi hỏi lại phải đặt cam pi, chẳng mà cái gì ta bọc bàn đằng ấy, tôi rồi lục lục bậc cai, tôi rồi xài yun, tôi rồi cắt tha, tôi rồi sỏi tức, cái nhát, mau bị ấy quạt ắt hiền liệt tận đang rừng bừa cọ để, buồn bừa cọ, việc thử giấy bị hại phò, vấn đề bộc cô đầy vô, bớt đất tụ bây à khó, bên này còn khai sự đam đấy, hữu dương kịch viêm bàn, ấy chết tôi rồi nó mau bị mình vô cà bịch. Bởi vô ca bất tụ bây khu nạc cọ bần ná gồm khai đây. Hù về mách với chăng ấy. Mách với chăng ấy. Mách chăng ấy. Nẹ tù rô nó có vô kịch viêm rối. Phở bờ mình đăng nó có vô kịch viêm rối. Đôi tự khả nế chăng tao riêng triêm chất tục kia môn này nè. Triêm cà phía với một đó thở thơ mách. Thở riêng chất cầm nất mách nít tớ chỉ bị thị. Nên là tìa đôi dân ca đô rộp hà rịnh để đăng thả về bất chứ sạp chăng á. Đăng á, đăng chụp ba món. Dân mình prôm tù tù quá không việc tập bản mình tự tu scroll các phần năng tự tu scroll các tập phần năng vấn đề bây giờ tự tu scroll với hùa ban du chiến nẹt khang ở tự tu scroll cả bất lập chất khang bên tên bên đẹp tập pi khai tiền slap rưu bổ mũi khai tiền slap rồi mình nẹt nữ Canada bên đẹp tập bán khai bay khai tiền slap có tự tu vô ở bán tự vô ở bán chỗ của túc bật chân mình ơi bên ai chỗ men mắt mà là tính slap bật năng mau bị ấy mau bị mình tự tu scroll cả phần ba bậc cam đối thiện chẳng ca từ tu scroll ca bất cứ prom từ tu tiếng sam về che nhẽ nó tiếng sẽ tệ mà ở đây lâu là ó về một đó ó về một đó lại ta rồi là bỏ về thầu bài chẳng ó bị bài vậy ta rồi bỏ nó sầm đẹp bài lâu bên bài chứ lâu bỏ nó một đó nó ó về đó nó đôi dương mơ rừng thiện chẳng bởi dương vô thà rừng nâng nè đi buôn cái bàn tay hơi cái bàn thọt hơi dương mỡ dương mình chăn bọc rừng nắng tới dương cái này ó lỡ rừng nó mà đòn nắng ấy triêm tới dương mình chăn bạch rốt kịch ủa cái này tua khỏa thôi ba tua là ó anh mình mơ đấy anh khai của ba nó có bây giờ vô thà kỳ lên bây giờ vô thà kỳ lên thà kỳ thọt mơ tới hay dương bị chăn na tử nhé ó rừng nó mà đòn nắng ta chỉ biết được nè chỉ biết cứ chỉ riêng là con mà chà muối để dương trâu đau rồi hốt đầu tiên mình chọn nâng chẳng đôi thà công phong này dễ mà công phong thật đau tu môi ó rồi bịa để trừ vậy rồi lứa lâu lứa hay tờ ấy giờ lâu nó dễ bị ó chà chân đền nát được đăng đăng pi tiêu và đá nó dụ phẩm ma nó riêng cay panna bọn sầm đánh tịch ó mình coi nực thà đôi bẹt say cây nô thế nâng ó chà giang mấy à ha tục giang mấy bọn trung triệp phần té còn để ỏi đắng ấy nè phần té bởi xin nè bua cái đời bua đầm bay tôi can than xuống ông ta thọc tiếp vậy vậy thôi bôn nâng cái đời chọn tôi can than xuống thọc tiếp hả thế tại vì tấu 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 như thế thọc tiếp nên mình ban đây tha về hạ cọ nó thế về mình bớt xa về mình xạ xong từ nừng thua đây bây giờ xăm mai xăm phút bằng hai và ông bằng hai mà nốt sạt lộ nâng cứ bằng hai ở sạt lộ khơi thả không phục tầng ở khamien sọc tê tại bây giờ khả năng bà hai bà nâng anh tôi than su hỏi anh than su nâng tụ bay bà put mân tra có miền đài nhớ lấy rung có miền ấy ná có miền nâng à biếp đôi bà ông biếp đôi chìa cục chẳng cục nâng với miền xam sập mùi bật tục với miền ả cục tôn là cam khlăng tô tử rôn nâng á nâng đôi nó là bài phùm á mà nô nữ cứ thèm mà nô đại vì trên pi tử là cam phân cái thấu oi đâm đo cái thấu oi phơ phô là cam ấy nhá đò lơ vì nâng tới thà vừa ra tục máu cái miệng lại để cái thầm thở miền ấy chăng anh nha vẫn đâu ta không cốc năng viên chăng cốc năng chăng du à du đó hành nát tới thở ấy không tít tít lẽ tới à và tục tử là cam tiệt với vẫn chăng cốc năng tăng vì du à
bạn đồ dư tư bàn miên vì rẻ bỏ rõ mũi phong nâng tình nâng đá chô tư tình nâng bạp thà ní cục tư nè à cà lên tư nâng cam ní có cục à cà lên đi xuống ní có cục đè lên trong oi vô vô nông nâng tiết đò rô cho rõ chân chân bà đệ bà tiê rô bỏ bỏ ông đại làng màu ní mên ở dân xà bài chật định cục thể dô l nâng ngài cứ đò chinh bì cục nâng nâng bàn chứ mô thả rút bì cục bân tè nâng nông cục nâng không thôi là o tư vì rút bì à thuấn mô xé l rút bì à xé l mô là o là o tư vì mên à cầm lăng cầm hai mên sau cập hiệp là o tư đầm bấy rô cho rõ chân bàn sau cập tệp hôm nâng khâm yên bì giao dì ấy khá thao bì rô cho rõ chân nhưng bà bàn hay ọt rô cho rõ khâm yên bì giao cứ ngờ tư vinh đã đôi rương xâm lanh nẹ từng miền bắt đây nẹ từng miền côn mùi pi hay cha cha niềng xu thấy sân nẹ xa bò sật xu niềng mình khem mình tham mách bàn niềng ra xa ở bò sật từ sớm bàn việc nhom ra xa mong pi pe đờ vì cà lé nè cứ pe đờ đò vì nó cứ ở bàn tự tự cô khang bắt đây miền này thả pin của mong nó ở chạm bàn bắt đây đò từ nẹ bàn bắt đây hơi nắng để sao bỏ sớt kì vật nà thầm ấy xong rồi miên côn bỏ chứ bỏ từ bốn nó ở miên côn bỏ hùa sở mây nó cà nà bàn côn bỏ bỏ bục mà đai khám mây sở lạnh côn bỏ xa nó ngà nên à bục mà đai khám mây sở lạnh nhá bù to vùng tà cô lợi kê bù tà bàn côn sấy vì bạch tà cô nhưng bàn côn bỏ kê sở bài chật chân tùm ca hơi nóng bón mà ngày xa xa lên chọn bàn tà côn bỏ ở đó bàn côn hơi côn mùi pi hay xa xa lấy nên vì sao khá xua tiết thầm mấy bạn là xa bó sất bạn được cho một xa bó sất nóng bón cùng ôi miền xây rùm bắt đây nì dây ở nghe sẽ đáp thọ cùng ôi bà về nóng bạch miền này nè nọ nâng thầm mạc hay đi bần là xây rùm bắt đây nóng vừa rùm khá nè bồn bì bồn bày đấu nhắn á miền chọn bán nó dương ở đó mà nè nâng bần tay bà là xa xa đầm bây là bần nâng bọn thật học tiếp nên vì sao khá xua tiết xua thá chô chấm nay nẹ niềng chả chả nỉ mạch bàn từ xa ở bờ sông từ sờ cọt nắng ọt miên bạch na cầu này tì tế ọt miên bạch na bạch đầy ấy tì tế bộ bạn mình nhỏ hỏi cọt thá đẹp nhưng mà từ xa ở bờ sông nỉ cứ bạch na tha pe để sập hỏi xong mạch bàn từ cọt thàn xua dây vì xa khá rứt trùng chọ bà niềng niềng ấy có bồng mạt dạng nỉ vì muốn đặt mắt tê thân cái đó tham su từng ao bát thân đi bát thân đi hay dây dây nên bát thân nào là o chiêng phía chân lại thì dây dây bát thân là o chiêng phần dây sa khai mà khuyên ao mi đại mũi tôi cứ khó đúng không à lâu dần xa sờ thử ấy mà vì chúng ta thường năng hào như thế nên bởi dân vô trăm ta rương phần năng á có bề khai khai nó bảo ạt bàn đấy bộ phe khai khai nó thật thôi chứ làm than su thôi chứ sa sơn từng cứ vô ạt than su nó vô màu bạch hao đó mỏ nè vô sọc bộ phốt có sầm đài này vấn tay bộ ông tha bà nẹt ra từ bát thô đầm bay từ phần nâng ơi tật hàng cột bạch tra có ban đó phố tật hàng cột ắt cát lắng cái tàu bán đã nâng phần tàu ấy bị men lâu là hốt đó pe về lấy về công tái màu vinh giờ niên niên từng lại nâng có nấm từ chua bia sama sầm put rai rap rap từng o bỏ bật bỏ ngỏ ơi niên niên từng lời ni bỏ tua chỉ đăng thả mạch chửi ri cùng phung từ rồng chạm hơi cần nữ từ bật ra rập bỏ đây về mình ai ruột cha bị mạch chửi ri bản chẳng cốn ở đấy còn đâu không còn đập mọt mạch chửi ri mình chẳng ở đấy còn đâu không mọt mạch chửi ri họ à than su nó ta cao thấy về bật rồng ngọt gì đấy từ đây chẳng bàn bọn ta trừ hơi vì xa khá sạch lụng ní để trừ ạ vì chìa bật bán cư chẳng ấy bật na tay rộp bọ ạc miên khlâm xa chẳng biết ta rộp bọ ạc miên khlâm xa công tha nó không mở nữ ạc không than xua nó có bọn ta khám miên khlâm xa ấy vì khả nó sron tục tần tích đồ dương chư dân đọc bàn chía dân ta ư ạ năng ấy chìa màn xa nằm tần tích nó ngọp bên tiên ạ ấy nè khá ngồi rùi bì bồn bồn mà hối khá mà ru hả chạm ta ru cho màu phim toàn sạp đi mệt hơn màu phim toàn sạp ta nâng ngay cần là phật mà phlet nâng bởi dân sạp bị cả nó mên bàn một sạp ở lâu tí tiết để tha sầm nàng bởi ruộng màu thuơ là o nâng tha sầm nàng cho
tại bộ rùa máu thưa tạc họ tê sập sao mai bột bột hay lo chieng men nương ngay phụ bang thai ta yo ba sa sa tang chi về a pa sang u te ya pi yang nẹt na rùa ở mà rồi chăn am bên kia đằng sau thay chăng nhở a pa sang nó cứ kia bảy nhá khơi nở cá cát u te ya pi yang nó cá cát nằng cá rồi lót nở rùa bột thua nằng ném mà thua nè cứ mình pro sa lời ê cá hăng chi vị tăng sai giáo bà sang ưu tỷ gia bây giờ nè na ruột tai mũi thằng ấy có bàn tay miền bảy nhà đằng chư ba nữ sẽ trả thua rứa có khơi chư ba nữ cà cà nâng cà rồi lót nầy ru bật thiện nâng niệm bật thiện đấy chư ba cà ruột mũi thằng ấy nấy và xào chiềng ê cà hăng chi vị tăng sai giáo vì bưu với miền ấy chờ thằng ấy miền bên na ruột mà đong pi thằng ấy ruột mà đong tầm thằng ấy đó nè sờ bọc bằng tích mà ruột mà đong tầm cả nát thằng ấy đó ruột tầm đong tầm diêm đó ruột mà đong mà mong ru mà đong mình tí ru mà đong thêm mũi cận nạn chật nâng chẳng miên say chật ban phong tra thà dạ thà tần đề nà cô pa lão kiều vu pa chiên tê cô chà rằng ê văng chê ri chê ma chậu chạ a dung pa chiên tê pa này nặng ấy thua nâng dương dung một băng sâu lưng tam vứt thua sầm mép và yul ấy nhớ một số tiền cận nạn tiền bỏ tiền cả nát ở chừng này sấy bây giờ thì chỉ vượt nước chuyện ngọc ấy nè đẹp chứ nâng một tiền cả nát soi ở chừng này chứ tầm miên đó mong nâng à để bây giờ khai bóc bán về mua pi à tiền cả nát năng từ đó là cầm lục nè tiền cả nát năng việt tiền sâu tận đốn khăng đốn tiền việt tận đốn chiến tàu ở liền phương miên ban bây giờ sao mà tự thấy ơi bỏ đi sạt nè cất tích mà à sốt băng school hay tiền chừng này á nát tiền ở chừng này á bởi vì tiền nó ở chừng này bị nhiệt nhôm vì mình chừng này lục năng ngọc ấy lúc mình sẽ tốt nâng hơi để thua ôi về vùng vế nhé ăn tích tích nâng à thua ôi vùng vế à thơm anh dưới cái chết là khăn à rương nâng à nâng à tiên nì tiên nó hay bịa băng sổ nhưng mà vì chỉ dục chi vực phép bỏ lúc xong lắm sở may bị đam lúc căn thủ đông ấy chân tới lúc băng sổ băng sổ nó bà đã ạch đầy cổ lạ nó cứ mọc bị bạc để cô lên mình xa ở vậy để kể bỏ cháu lúc tao vô mà vô mạch sổ thua sấy vô bẹt thầy vô chia được băng school cứ vô được bao thì bỏ chào vô mà thôi ấy thầy vô một bạc bao đề gì vô phở anh nói bẹt băng school bên là khỏi lớn về update thì họ thà cầm bị thi nhưng về update nhìn vô mà nát lột đôi thà khơi lột trắng chương cá khơi lột đào rồi chỉ vô trắng quật khơi cùng nô sầm mềm ấy quật tụt cọp không nâng ấy quật phải chinh chia chỉ vô tích ở lột khơi nâng à đào lột tới khơi nhất sầm coi thầy bỏ chào cái tia màu tia mất thằng mày là thằng mày mấy là nâng nâu cùng nô sầm mềm đi bỏ chào lắm họ được du hóa của ba thì con muốn cúng là nạp kê nó mó bạch tập băng school nó bằng nâng tầm mó anh đi với khai chứ ngả đường băng school với khai chứ hay dân mình đăng sấy tụ băng ở trường hè gì na tẩu hay rồi tham gia ca bên chân tứ chưa được tòa mò ấy hướng tòa tham mau bị kỳ hồ si chẳng thà chân đó à lâu với tôi chưa mà hà băng school sốt lần lô ọt bài của mình này nè chẳng bằng chăn nằm nó kỳ xua tham gia thà bọn mà hà chạm băng school mới kì tầm râu ôi lô sốt ở đây bước xa đá phần phần mê sốt sốt là hốt đó lô hô mong chẳng tớ tô thị lệ tớ lơ nè hả tô thị lệ lơ lô nữa lô nó vừa xong tớ ọt bài chứ à mình đừng cho lấy nữa nâng à phố em phép lâu chết đón mong ở thơm hà chẳng ấy ấy hay khai thế phép tôi khai cái khăn mau bị dưng khai đó nghe đang cái hạ cái tệ thua nó lủng biên pro khai lủng biên phải ăn nó còn đâu không đang đang phủ khai cái ọt bọc kén nó phép tôi ọt sâu tôi khai cái khăn khai cái ọt bọc kén nó khai cho Ivan mà tệ nó Ivan mà tệ nó cứ dưng chỉ nẹp phép kề chẳng mình hay bị khó xong nên dưng cũng bắt đầu nhận nhôm lại xây cái dưng thầu phép kề để vì nơi dưng mấy cái thầu phép kề đây ở nhận nhôm vô mấy bạn nhận nhôm ọt hiền phân à nè dân thở thưa ấy mấy cái thơ môi lộn chẳng thải dân thở phẹp chẳng nâng đó pháp bạch đẳng chẳng việc không nên xây tế việc không nên bị thi ấy tế bằng khẩn này dân thơ ở việc xong có việc xong tới dân môn lộn con tới dân bậc kênh tới lộn xoạc xí tới dân xa đạp tới mình chỉ tỏ khổ ấy tế bần tế à quay đời việc khó rạch mai chọn giấy phi chùm nưa dân có sâu đáy hoặc dân có sâu đáy ảnh cha và đồ sang khá ra đồng bây xe vạc xí và thua tới của việc cao ở rộng bạc cam và than rồi có cả chất ngọt để sử dụng những cái rộp và thô chẳng nè bản thân trọng đó chính thật thô nó không nên ấy tự phong thế chẳng bản đôi mà thằng ngày mất mà phó rương ở bọn mà nè có sử dụng thô nó mà đấy chứ có chứ chừng vạn bê đông có chờ rõ nông khuôn có nâng bên Ảm Rích Căng bạp thật có sao tập bi thằng ngày tiết sử dụng bên mơ tăng xong tức
thập pi thay tiêu cột sạp đơn chứng cột đại châu tổng o hẹp thà pi thay tiêu cột sạp chứng cột o away để không prong away để say say năng viêm tăng sừng không bay tiếp pi thay tiêu ngò vậy nè hay pi làm đấy cắn đặt tha mấy bây giờ chờ đơn chứng khóc tích nữa đơn chứng cột lâu lực đại lực chương ruồi tích tu sạp cột năng bằng YouTube bàn cột chồng sạp thua sạp ai tức chơi tức hơi tham tê sna nên đập về sạp sạp tới tới về về ở cùng wall chẳng tới chặt có về sru tới sru tới có lưng tới chân tới có tha tôi na tôi khơi cái lạnh thì chẹn cầm và lăng bỏng ấy chẳng sầm rạ có tha tôi sầm rạ ấy đập về có đăng khuôn mà vẫn có tia tức phật vào đấy khơi nhẹ cuồng bằng chỉ vừa nâng grab thoại bằng cung chìm po ho hay có ho nâng có kềng quỳ bền phần nền tới nó sọc hôm nay dân này anh về chăm chăm tới nơi khai cả đà có họ nâng cử vô tực lo đã các bà nè bu chỉ lột nâng từ ấy gặp phải cùng đòi cái tiền chẳng từ ấy mình sẽ nuôi suy cho ra mà trong cái này tham áp hiệp nâng tại mình toàn bán chay giờ lấy cứ thả chay về nâng tầm món thôi buổi ngày nâng chỉ ngày bớt xong cả là không lột chứng tam bứt về tới sắc sắc cho ra năm pi opasampati ta nè na để miền sứt bẩm bu có là bột bán nè đại miền sứt bẩm bu bán cứ tua tài chỉ phi khẩu xong nè nâng nông bệ phật tử sa sơn nâng ở bên này bàn chài chỉ bàn chẳng hay phi khẩu nâng miền bờ xa giang háo đọp bờ xa cầm nâng toàn ai miền sứt phơi opasampati đọp bờ xa lần từ hơi che chăm pa để mau che đằng bên này chân nâng bàn tới chỉ opasampati bàn nhưng mà lực mau giang ní xong lộn nẹ sạc xa tưởng lai nâng đã chật màu bình thà mà nụ để thơ nâng bình chăng tỏ hời à, thầm á mình chỉ prui bà rôm ấy bà man tớ thế rừng nâng vâng để prui bà rôm nế prui bà rôm chìm bố ca để dân khơi nhá hơi nế dân ọt chùi bà rạp rong khá nế sạc chân tầng ọt khá nế chăng tử mình này thân là nà thơ ấy bà thơ tử sẽ ngom vô sọc tầng ọt khá nế chăng tử đôi chìa mình khơi nhá mình nẹ khoa khoai thà prui bà rôm thà ọ từ bệnh Phật tử sát na năng về chỗ bốc chỗ bò che chở về ở sơ miên nè khởi ca bị ca prui bà rầm rừng nừng tăng bị lơ đòn khom nơi sát chưng chẳng từ prui bà rầm mà giang tiết cứ nhận nhôm hiện tràn quật ất sơ bàn đập thua đèo chia thô vì này bật bật cọt bỏ phẳng nưng chưng ôi từ khởi sát cam mập hiệp năng cả là u tôi về từ chụp bệnh này à mình đăng than là na từ cai là na tê ai à tham á mình mê nơi xem thấy khơi như rụp hiệp bạch nâng thọp tư su mình trai thọ mà ca nấu phun bánh đại mê nơi xem thấy su su tham mấy có bẩn đau rồi thôi chăng tham á mình bạch dây đo rương khó rương ấy tham á còn là thà cái vô chư mô sẩm nách và song gây chư na vô tổ prà nữa thế à tham á sẽ đáp tư nó sẩm nách và song gây chư na lục ắt đẹp đại chăng thế na ở đâu mà có tệ lục phun phun na lục chư vị rẻ bỏ ro không chặt tham á lục chư vị rẻ bỏ ro hay ơi bộ cô lần chân vô chung một lộn vô tổ pra chân ta dương ọt miên chặt vì thiên là ca dàng mạch tế rứ đừng kì chlai mà quên tham mạch tế cần á kịch đai đi cuốn ơi bần thường mạch kìa kìa nâu bị kào ý kìa kìa nâng đang bập bần nà đó nâng có chì bà nhà hà nâng thầm á prui là mồm tế prui chân nâng tốt tiết vì bố ní thầm á mình bách tha khó có miên kì chê bà tích bình tờ Facebook tờ hai vì đăng thờ về mình khó á về mình trâu đó bần prui bà rong mà mốc tiết nó prui bà rong nẹ chê cầm phong tập bộ khnề sợi điện thừa là bìp sợi điện khnề năng này đài là tục và song nó khăng cầu ấy khnòng hay nằm khnề tầm càng của họ sùng bay tây ca sùng đài bật thua năng roa ca sùng đài năng phe chở nói từ sùng đài chìm mùi tới trâu của họ năng thôm chieng là hột nè nít từ prui men tên năng prui hết bạ cái của cái tha của rụp thua cho lục song để tê chìm mùi năng men chieng ra ok nè lục thua đôi từ khnề ta tầm dây tới cái tha thàm biệt biến tha thàm năng dây bạc bò bố kê cổ rụp thỏa và hai nẹ đai bổng bố lâu nữa nâng bạch tha khó cầu vực hơi khó hơi sâu bố rùi bà rõm mà nó đang thầm nôn lồng ngôn á để được chư gặp lại nâng và nó sẽ điên nẹ riêng thua nẹ xùm đại anh thua để mơ tớ tổng vớ nó về rồi lôm tạc nè nâng á lợi cầm bố khả nè ai anh chào lộp ở hà lì nháy nâng á nâng tớp chỉ rừng bố rùi bà rõm vậy đã tham ăn cái khăn đã tham ăn này, nhưng vẫn cứ tham mày, riêng thô bên đầu tay chỉ thô chứ, cột rụp thô bên đầu thô chứ, bên đầu bên bọc cột tí này, còn ở chỗ than này bố ớt đầm mà phê, có họ nâng hay là phê phê thóc tí, hay đó ta sẩm đai thô đôi khi ấy vẫn cứ tập tâm ta lủng đáp lủng đau tới chứ, nước non vịn này, anh đốt thế che đằng cái đó, chọn chay pành hà cái đó nâng đẹp bố đôi khi ấy, chọn chay pành hà ớt sông một cái, anh ấy nhàn pi vật thể ra trâu tô mùi bụp cúi cúi chiêng thở tô tiệt đau mục thở tô tiệt nâng ta vợ ăn điệp trong
ແລະຈະນາສັມພັນក្នុងສາສະຫນານັ້ນມີກົບກ່ອນຫຼາຍເລືອເວເນົາຕໍາຕອນຊັນບາຍບາດ Hãy đọc về xua tới cửa tháng, khi nhóm miên tử chọn bàn ấy, lúc chơi thật phở. Cái lãnh phụ hôn, khi nhóm miên tử chọn quý kỳ điệp ảo ấy. Nâng vừa dân prom, dân khẩn là phép tần tích tới cửa xóm rộng đá. Khi nhóm bà sọ tê, điệp mấy chơi của mỗi cửa chiêng lô. Thì phép tầm ở đón tới cái tam, ấy, ở nam tam, nó vẫn dân vì pinh chất, nhưng vì sầm bay chất, nâng cái lơ chân không đẹp. Đại thua cái bỏ bóng át ta, mình ôi bà căn khuôn, mà ôi lợi khuôn, và nó đọc bê dương mơ bà xong nó chuyện. Bà tha mơ mà khơi, thế khơi cái thoát video, hay dương vô video mà mơ, đó mới bị tầm nuông, thế hả dương cuối phút chiêng lộ, hay xùm đại thua nó còn đà lộ, nó lộn cuối tiệp tiệp chiêng đại thua đôi khả nế này. Bê xùm đại giọt đăng này, còn ta vô mà nẹ xì ca, vô rồi biếp hẹ rẽ, vô mong cuối mơ mà, cuối mơ khuôn ấy, xóm thế, xóm đề. Mình tham ôi xùm đại, thế còn nó thua dàng hói bầm bán ở bán xùm mơ thế. อันนี้เติบเจริญแต่ทําปรุยบารมเหมือนแต่ปทานเนี่ยแต่ผมบูโลกน่ะนั้นเวลงวงสดเอาให้นั่งใหญ่ไม่มาทาก็เกเจเป็นอย่างนั้นไงปนแต่ดอลไปแต่ยังโยโทมาสมได้แต่ท่านเนี่ยแจ้งดังให้เถื่อเถื่อโดยอัดเอาเปิ้ลน่ะไม่ก็ไม่ตื้อนะคือเถื่อเอาแต่ขยมเหม็นขยมเหม็นจ้องบ้านนะคือเนี่ยเลิกแต่กลายเป็นผู้เชียงโลกก็ขยมจ้องกุยได้ปนแต่เกเจเรียบเอาเถื่อเม็ดมาทาเลงตั้งแต่เบิกเรียมจังให้เกดาเงือกเพลิงมาดมหรือเกดาละหมวกมาดมนั่
chẳng tứ anh nó nữ ta sầm đài ban chứ tham miền tham oi sầm đài thế nữ ta dừng ai sầm đài ban chứ hay miền mà thà chứ tham tôi tiêm tia phương mê pe sầm đài mùi sỏi thế tham có miền tôi tiêm tia anh chẳng ấy bận thà tham này giấy đầm bay sa sna to tầm mốc tiếp đầm bay tầng ọt cái này nực hơi đo pe mùi tham tư sầm đài nữ bắt tập bóng nó vọt nát này tham chạm mình bán chiên đọt cho nam muốn nên muốn sầm đài kề bì đo pe sầm đài à cha rất tận niên thì muốn hỏi sẹp tận lũng cái chậm gấp phơi mê thì mình đó đợt tê chóp mà xua tập ông màn vật xá và màn vật xá rồi thả bay vật xá ấy cho ông ớt men xua vật xá xua ấy thế sao là thua nè bốn gần cực thầm ấy chậm thời chẳng ớt xua khnề chẳng cả nước tham bàn tùm bổ mùi vật xá bàn lục thay ơi tham mà vậy bọn tập vật cảnh ấy cái nào lục đôi khnề cho vật sọ cái tê sna thơi mê bóng bóng thá à với tâm mình nó cầm trôi trở ấn dân tư này dễ dân được cuột mình này anh ta lừa cái tia hoa rừng mì mùi dân thay kia cái rụp thua cái rụp thua thật thua kia cái rụp hói ca bị phút xa xa có lòng tập ban bì rồi cho nàm chiến nâu bê đài sạch mía miên sạch đầy chỉ đạt là sạch mía miên sạch đầy chỉ đạt là vì khó xong nâng xong ôi mía nì mất thơ chỉ bè xa mà xa mụt của đằng thầm mía đang biên rất hay chọp chú bè xa mà xa mụt vâng là mía nâng hàm á cái này mía nâng mình hệ rẽ vì không mặc bạp nâng vị trình vì không nông mò móng phép thạc nhóm nì mật bán tay xông phì khổ xong công cổ rục nhóm còn hàm chân xe hạch mòn dương là nó bị chanh mía đầu tiết đó tình chân tứ mía nâng con nì mất khuôn anh chi bệ xa mà xa mụt miên mà hà bà rê xa lẹ cận nạ miên ra tận nạ bản lang miên vần lưu trình vì bò rò cài mốt xa át chân phì khổ xong lúc tục xa mà đây ọt bán lút cho cung cướp thoa anh cung mòn mía chụp nì mật nâng lốt trình vì tận nâng lốt trình không thay bằng cùng khi nhóm à lo dừng mía nâng thản nạ bom mía sậy tê và đa tròn ti bổm mũi nè nơi bà rạn nơi mệt tạ và sạ và tây phum nè ta mà nô na mũi tôi bịa bổm mũi tê và đa nâng bán thản nạ miên chúa thay chỉ mía chẳng tới tay chỉ tê và đa tay miên hệ rệ khăm mà khai nơi bê đai và song aon cổ rục chưa dừng nè để dừng chỉ nhẹ che đang ngày lộ một hộp chua từ tua lại và đang ngày dừng che từ tua ư dừng tới miên hệ rệ đấy khăm mà đấy cọt cay khai đấy ọt từ tua là hột chỉ bốc chỉ bòn là vào ngày nâng rương nè, xu rương đi, tại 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 bao nhiêu hạt bật bọc cọt cầm bông tai là bay pin bật tay, cứ lột tụt thoi cùng một sọ nương ấy. Bông tai nấu không rụp hiệp nữa, tham thà tới thảm bên lột tên nó ngô. Bị pro ca bu láng việt tua tai ốp bị chiến nó chỉ bị khọ sừng, tới bồng bu bàn, bu xa mà nay cả đôi bu chỉ bị khọ cả đôi tơ miên ốp bị chia chỉ bị khọ. Dừng ngon tới thà ra đôi chỉ bị khọ này đặt bụi nó sọc mày dừng để sải bắt ốp bị chia.
thì con ấy trâu buôn nó không úp vào tàu sòng sòng pi cả nè cứ bị khọ sóng cứ bị khọ chì pro búa hơi nâng pi con này sợi sợi để búa chì pi con này nâng tiếng pi nâng á miền sệt thôi chì úp vào chía bầm búa pi con này ấy lấy bắt tay pui pi con này dương bầm búa sợi sợi ắt cao thế nâng vì nấy còn tay chân này bị khọ nó búa bán được sao ấy bị khọ lục trâu cá úp vào chía tay bị khọ được khné đại miền vô xa đọc là ai nẹ tiếng lái để sẵn bảo thamà này dây tên đấy ha trong khăn ở thamà hay vô tục bạp lục rù nà để khuôn ai sẵn lãnh đúng á để khuôn ai ngờ rụp nâng á dây bịa thamà này dây ở ọ hay bởi dây mà ọ thì thọt ai sẵn bảo hồng vì chẳng ta nẹ bọ bài khó mà nốt chú lúc nha đời xa tái à bọ bài cho lòng nâng ai hay sẵn bảo mơ chứ trong khăn à thamà này dây nâng đâm bay khuôn ai thế rưu có rùi bà rộng bì rừng xa xa nào bỏ dương chúng dân sắc xa vì đường mây đang tích vô là tham mình tha đấy chúng buôn nẹt cũng buôn lốp nó vừa là ngon sau đó đang đang dây tham ấy còn tham xong thì dây chúng buôn nẹt che nó đầy đầy dân phết mình smile đường xa mà đấy phong đúng không còn tay dân nông ca sầm đai thôi chỉ đam nó dân cùi buôn xiên lốp nữa này cũng đã chất sờ bài chất đăng ký từ tour thoát vì tàu hay vô mông cùi mờ bình thoát vì tàu vô mông cùi mờ xong mọt lộn cùi tiệp chiêng lộn cùi bị khói lộn cùi tiệp chiêng ấy vẫn xong mọt không miền đại kết anh tịnh tuỳ ở đây còn đâu tập prapẹt tại đại tập nhom miền trong ấy tại kỳ điệp ỏi anh nông dân miền này đặt nom kế ở cái đặt nom dân với nhau nè cứ mau bị dân bàn đào đấy bàn việc tự chỉnh chẳng thấy cùng vô cho lắm thác xem cái này thay nước trong ở cái lén sầm đại thô vận tài ra sân bao dân bàn nom khné cài prapẹt put sát nát thôi chụp bút chụp bờ rồi bị bơi rồi nước sầm mai nâng tầm móng ở sầm mai nè cứ sầm mai nâng tầm móng chẳng mà thay đặt chân thành pina khăng khăng đó thay vậy ấy bao kim tám ngày khỏi đó ở lốp anh nông miền rừng thay là thay vậy rồi lộ miền tầm lại ấy tiệt chỉ cả bữa nay lộ khác có về mình lọ đây bùa thì miền pram của mua gì nó pram à cọ bát đây bùa lên bùa xòm trọp bùa lủng ngon khai ăn riêng bùa kịch say chẳng tới bùa chill nắng với à quả bên tay có cung tại miền bùa lọ mua nó không nâng đẻ bây giờ mà sam put vào miền chúng đây đã bùa chờ giờ lọ nữa còn miền bùa mình lọ nó không nâng đẻ mà như vậy nên vậy phí rồi biết rồi rồi hay và song dương nắng chân ngập mục ở ruồi làng vinh nắng với tôi để complete cùng thua sạt vào rào khâu tùng mây bồ rồi xì phai chơi là hồn ấy nè đây miền smart ở đây chẳng o nó nghe cua bằng rừng khuôn ai làng chỉ trường đầm bay áo trở lại những làng ban là o họ ngay ba bậc chết dân để on đần giấy mất tha ờ mau bị một sọ cái chết chiến ban chăng nó bên mình chăng ở lùm mồm đăng khuôn này bật đăng thật cái chết chiến không hiện tại cài prai bị tận đăng tử việc thâm niên là na cài prai chiến dân từng o khnề năng tệ à tham mình chỉ say ở cha thôi, phần tai tham chua chỉ trường bọc côn chào tham ban bảo man on này, tham mình vẫn đòi tha, thường mấy viên chẳng ọt vào đòi, mình vẫn đòi đại khát, hồ con lộc bột đời một bu, miền đăng sao lấy thế, đầm bông lái đôi nẹt tụ bu pi và sọ chẳng, miền đăng sao lấy thế, ọt đăng để, vừa làng trường ná vừa làng trường đăng ấy, ọt miền đăng sao lấy thế, phần tai tham này giấy này giấy viêm bu mà nuôi đời miền khu các bà kết, hay bơ che kết với nhá, ố không mà không luôn hay mình phơi chẳng tiệt để. Còn là thay dương căn vô á sẵn nạ là môm chẳng nên sầm đánh thua cho mùi lộn nó có chứ là sầm đánh nó mình là sấy bằng khẩn thạ bởi lộn nó vừa ọt mình chỉ nhận sầm đánh thua đai tới hả năng côi xóm cua tàn á còn côi tới hả năng thờ mệnh con ta mà chọn gì đập bếp sầm đánh thua đôi khỉa dương tha cổ rục thua cho lộn mình tôi chỉ riêng ra ok nó tôi sầm đánh thua đôi khỉa đó mấy cơ á sẵn nạ dương nó vừa phù chiêng ôp chìa lộn tiệt hay lộn tầng ọc nha đâu ta tơ tiệt tê chìa mùi nâng bờ tê chìa mùi xa mà nếm á ôi xa mà nếm thơm mây đấy hay sức xa mà nếm nó vừa phù chiêng của họ thật tiệt ọt cất được không bị na cất gió ta mong hả ôi à thamà dây mà nè ai cứ khăn à thamà ta mà nè ai nếu bên này nẹt tầng lại ai cất thà thamà chú cút mà nè ai bọn tay ngay cơ đó là ọc lộn xong mên tên tự đăng thà nẹt tầng ọc nha chú cút mà đó bịa xâm đầy trấu chôn cá nếu bê đây này dây bê đây kê cũng bụng bạc từ ná khi mình chặt tục thật trấu ấy đôi Socrates chẳng Socrates ca được con này dây con dây khó kê đúng không hướng khám ai dân đưa đường chào son tầng dây khó kê người ta chú cút ấy kê mình cất thật trấu được khó ấy xâm khăn cứ kê thôi chờ mấy anh thôi chẳng bao rồi bìm đi to từ tiết dân cài bà đây khả mình cao tế khám ai dân được rút thân ạ rồi hốt một đo thằng ngày ní cứ à nà tam ánh rút nà mình tam ánh sạp khám yên hiên bằng chinh tu sản ạc luôn ai tế vấn đề thay cực thay chỉ vượt khám yên rút nâu của màn tiết tế trông dễ hỏi là ngày ní ngày bà xong màn dễ nó bà mến ngày bà xong màn mình dễ bớ hết bà bà chết mân sầm khăn bà ông bạch bằng cách bà bà chết máu tế bà hết bà bà chết mân sầm khăn bà ông bạch bú tế bà ông ta đang hay ai sắc tự đào tế xa nà kê nó không niêm chi sạch của bàn đai tự đạo bình chí mà anh thấu cancel chê cho hai đây bàn kia bà ông rẽ xa phết nâng bà phết nâng mân sầm khăn tế bà sân ọt miên nẹ bú tế xua tha bà ta nạ trái cực ọt mình cực tế tại họ ngay cái tháp búa của ban búa của ban thả nắng thả tới bên té dân miền kịch ở nhà cột ót chẳng ban bịa mùi thà thầm dây lệ nhé nẹt đây là bấy rồi còn nẹt thông nữa cái đó cho nên từ tua ban nơi hiệp mình bịch tua ban nơi hiệp khai
bê chở vai khấn tức mục giang mạch trên mỏ chê và cháu côn cháu đang đỏ chở vai khấn bê chở vai sợ bái chất tình này tình nó ỏi một xì chọc ấy cho ta chẳng côn chân nó đăng tặng ỏ vấn tế bở côn cháu khấn với nhá chở vai nghề đăng thì cứ chân này cứ côn cháu khấn nghề đăng được sao ít lo đà kinh dây bàn đó nghe bởi côn cháu nào sao lo hơi lúc cứ lo hơi đi côn anh chơi cho na vấn đề complete tha ngọc được sao đặc của anh ấy côn cháu na để kho đằng thở kho thép nghe miền này hai côn cháu được biết nắng có mình đại phượng bà mẹ để bắt được cả bịch vấn đề luôn sập bàn này kì ao thả nắng bị chút bị kho kê được mà bông dây chứ bị chọn sập luôn cuốn dây chẳng thế chọn bàn liệp sạc rạ còn cuốn dây chẳng đấy cuốn dây tôi bị miền bò để sát khăng mà đăng thở bò để sát nắng miền sâu bàn bàn chạy về nhảy hạt hoa lấy thế tập ba kêu anh nhận khăn ảnh sơ rộp màu bình thà bà nhận nhôm vô bịa thầm à vô tư này dây bạp nẹ na mùi tiệt nốt bà cái lô thân này dây viên mình ớ vô cơ xe hẹn nó vô xùm lấy nó tôi chạy sẵn đạp thầm à thà nẹ tương ớ khăn bà ông quý bí chà ra nà đòi mà nẹ xe ca bò mà nốt ớt khăn thầm à thế ạch ớ cun thầm à tiết ớ bà lộp mình lực chân ảnh mình đang xóa mó ạch chăng á bọn tay bà vô ạ cà tệ màu bà anh đang bọn thay mày ạ cà tệ trụt lời ạ cà tệ đục bồn ạ cà tệ khẳng ạ thma càng là khẳng ấy bạp càng là khẳng rùa thma tha hay tha thma này dây này không biết đầm bày bàn ấy tế bà sân bà thma chong bàn ấy ạ thma xa xa cục cả lấy nữa thma xa xa mên ấy nhô mà nâng việc thô chẳng hơi cổ rục thô ta ạ thma bà có chịu bàn liệp hi màu bì tần đăng khả bọn tay bà sân dây chong bàn chẳng tế xa tôi vô cổ họp mơ nở là từ sọc ra thàm miền châu bôn đã sập khăm ấy đấy từ sọc Mỹ căng của châu bôn kê bên này của thàm miền miền cỏ đấy miền nông miền đấy miền chất trong phơi tiến tại miền lôi thân kia khăm miền này bờ mình miền châu bôn bên cả đấy bắt đầu là hám tê hiu là hốt bận miền đấy chất trong cây tùm lọp ạc cọ rước có bẩn so tùm lọp ạc cọ đau nhẹ cho non khỏi hay dương ở lâu với bắt cô usp bắt và thề rạ dương dễ nâng cọ đôi chỉ ca đa tươn bị khọ song dương phong dương đăng tế kêu dương nẹ bằng cào dương opi chia đôi chỉ mặt đài cảm ơn vị cha, rước có kêu chỉ đạo bằng hạt bằng riên và song khăng tụ bàn nè, vừa tuột tại đào tam vị thi vị này dường vinh ban ban và song khăng, tại bậc đào đôi họ ngay đôi mê mòn bậc đào côn tia, mê mòn bậc đào côn tia mà vị ọt rồi bị rồi cùng sọt giang mạch tới pe côn tia cho hai tất cả mê nên vừa tăng trúng đôi chỉ vọt khả, chẳng atika khmien samat tập hiệp bằng riên bị khọ xa mà đấy không vọt, chẳng bị khọ xa mà đấy riên bị của họ. Đó tại pe cha thì ca lộ này giấy lộ ắt đáp thế, chẳng mà nuôi dưỡng tự tu ca ập rum pi nó ná viên đằng đăng quân là nó, chẳng báo sập thằng ngày bẹ thua, mình tự ban bị khọ xong chỉ nẹt sạp ruột bản đỏ thế, dừng nằm khnề sập tự sạp ruột chia của họ, hay lộ nó á, lộ có tự tu tập bị của họ mà vén lộ ở tầm lại, cứ lộ khuôn ấy có thua ở khuôn ấy ở tầm lại đại. Ồ hả lý chứ mà, đăng côn mấy khách mà chẳng em toàn tổ rô ổ bà chìa mấy chứ mà. Sa mây bảo ông nâu bê đai kì chùa bác, lôc đà tây xua thà. Nẹ ná chì ổ bà chìa rò bò nè, nẹ ná chì á chà rò bò nè, á chà nâng cư bì khọc đài. Bà sân bá dương mạnh bàn bóng cá ớt, ổ bà chìa ôi rừng mòm. Á chà cư cư đài chì lục xong vườn riêng bằng to nâng ôi rừng mòm tế, công sừng khâm thà. Cạp sai thô rò bò dương nằm ôi khăn nó không sọc mà nhưng sai à dạ mây tiết có vẻ lê giấc vẻ lê uniform ấy bọn ơi chú mua thả mệnh bệ sá mẹ xăm bút chì thòm rì chì rì ai bệ sá rây bút chì thòm mẹ xì nà bật đấy nà ná chì con tọp cứ nẹ bù chì con tọp xuôi chì rô bọ bệ sá mẹ xăm bút bọn bà vót bọn bình chun xa vẹ tập sai xa xa nà mình bà chun gọc tập sai tế bà xa ti muối bọn bình chun xa vẹ đai chì bạp bà chít nâu bê nô cơ mình có họ sẽ đạp thô đai mấy cơ bọn bình bình chun dương mơ mơ nếu tao có cái bàn cối cất ớt nỉ thoa chơi thật chăng ngon này bàn cối cất ớt mấy cửa sậy từ nó bưng cối cất vô cầm nứt mà nước vô mông cối cất ăn cối đúc ớt sần nói chứ không luôn ai thế để ớt cất nữa ông bên chun sao vậy để chỉ bị cọ sòng miền nẹt khăng con thay nẹt khăng từng lái đứng cự on nè ớt bàn prà khu cơ bàn một cất rứ có ông cối cất anh à cột sát sanh thế chân nẹt để ơn nà kim lim rẽ mấy sầm rạp trong ngân át tăng bị đạp thô vô cái na lên che đạp rương nè trâu à tại vô thôi lên chết đắp liền lên chết đắp dọc bồn cái nào đắp lồng che rú đắp dọc che tầm mỏng là ngày ngày muốn đi na cái comment kia tha đắp rồi ngay đầu khan đắp bằng ngay chọn chữ là ngày phụ
biết là sắp vô bệnh nhà sắp bán ăn đi xong nó ăn đi xong bây sắp năng anh nhận sắp bột mình đây tôi chăm chết rồi nè ở đây chiều đang à sắp vô cơ cao bệnh nhà đây nó dập mòn để chân tới ăn là chuyện còi miên bánh nhá miên cho chân tục đạo về chuyện này ấy chuyện này cũng hào ấy hay cả tê sna bì môn tầng ở thơm a tầng nẹ tê bì môn là bay bì môn đó đăng ta cái giáo tê bì môn nó hiện ấy kế hiện ta mà dập hầu riêng tê sna tầm bồ hay nâng ăn thì xong xàm sập hay nâng miên ăn thì xong chung bần ăn thì xong xảy xảy nắng hay chia đọc xem xem dân chẳng riêng bằng cô là sô đây nắng và nắng tê dây dây sẽ đâm ớt thế tê mà chứ nằm tương mà chứ nằm vâng vâng là bắt nắng miền này lợi bị nắng ai đò chẳng ở cả tầng nhà mấy bờ nè tê hình lộ gọt tầng miền tầng nhà vâng nè chẳng ai bàn dân khơi ta nấu buôn ông tê sắc tơ vinh đang dập vào đòi còn đó ra từ rừng luôn đấy đom rồi phong cô ấy tê vào đầu kê này nằm kê miền đại tê vì rừng ba chục bon năng ấy nát tê mập ông rồng chết cào luôn nè chân ngạc luôn ấy chết đào chân này chết khỏi à chết năng sắc tơ vinh buôn chơi hoài ngày với anh chết vì chỉ vật năng phong năng năng à hay nè lên nà tăng bị đạp lồng chạc rô mốc cần á lê chất miên chùm nửa à, chứ em xem xây nâng hay khá hán hiên thơ vầy ọt khá khóc nâng à ọt ọt nhớ đôi môn tiệt đấy nâng à mình khá còn tập phơ ca chân đất tăng đạp thua mốc có khá hán được chọn cả chân môn tịch bóng phần mến cái giả háo cứ xâm rạch mặt mặt món bởi vì với lên khai tử mình ta rương lên khai không mọi lên khai ấy xông bè cả đa cho nung cho nó mới có lên khai đó muốn đạp thố có ta vì ọt vô bị chất ở xe hả còn chân ôi ta lưu cái bọt đực một bình đi bình nung ôi phây á ớt á tăng vì cọt vô bị tầm nào ạ còn sao lại chất cậu sao lại chất máu ớt thế ô bình đực ấy có lên khai đấy thế nhé kinh nghiệm phải giàu vậy tụm nếp toàn sầm mày thay một cung bọn kêu cần nam miền sầm núa ta thua đôi mà đất đầm bay ở nẹt căn sát na Giêsu một giờ trời quỳnh tụm ai họ ngấy ở miền bồng non đầu tiên nẹt căn sát na na màu căn bồ sát na đấy bây giờ từ nẹt căn bồ sát na mình vô họ ngấy nẹt Giêsu kia màu quỳnh chở đó nè nư ô sở ly ní nâu ẩm rích nâu ấy nè sẽ đọc mà phía chá sao tôi chơi nè ngày muốn mò xa phía tìa còn tôi chơi tăng vì dù tôi cắt sẽ đọc dốt còn mò với nhá phần người phải phải nè càng bụt đi tăng vì ơi mò nâng mỏng dạp mỏng còn chóp á chóp ta còn trâu hào vậy còn chóp ở bộ bê này nâng khá tư chóp à xây được còn phơ thử nâng khá tư đòn nè tư dù xú còn thọp lê mà đòn hào vậy nên người có thọp lẹ à chụp bẹ nâng một đòn hào vậy lẹ bây giờ sẽ thả và bì ni có lẹ hay nâng còn lẹ mà đòn ấy nâng ấy đó là một chòm thô mặt mặt chạy tiết còn mà vinh phơi bà đòi nên chọp Giêsu ấy tiết đấy ấn đấy nẹ Giêsu lẹ xuống đấy nẹ hiền lẹ sạc sạc mùi hay tôi chô sạc sạc mùi một đập mang nghe lẹ mà vinh nhỉ dạp tần nẹ bồ ràn nhọc nâng dạp bà đòi ơi bà như cái này mòn mà đây cả tôi không ai đấy mà tôi chưa ôn mà nè con chơi Giêsu tăng màn trên em ấy con sẽ đập clip muối để thôi con cái bài cứ clip bị bắt sai nè clip bị bắt sai đó con men chỉ nè men bị bắt sai con bên trái con tha chỉ clip tập bông để thôi con chạy cực dùng mà apply nông chỉ vật nâng đủ môi càng nghe ca sai cục ấy ấy nó còn vô một bên đưa ra clip năng hay còn chụp vị trí dùng bà to tiền chẳng được
nè xua chân thật thơm mấy anh nè dì xua vô một bên mà ọt bối rồi nè dì xua nè ấy nó ọt bàn sạp dù một tích con lơ nà còn bàn sạp ấy bố có thọp lẹp phân mà đong hay có thọp lẹp phân à bà pin đi à tùm lọp à chân nưa bà đê bà đa nằm mà đong hay đánh chấm con việc mình chọp cho bẹ xảy chá này có tàu dì xua có khóc phê mà nôn chưa tàn á xảy chán mình chiệt xa quạt nồng nâng căn đành chân vì môn mà ọt đi vì con này chỉ chùm nưa thầm mây môi bà nâng đi nâng hay ta quạt mờ khơi ta lên chứa ọ hả chân nưa dân mình bay bay tầm nạ cà ta bốn ọt chứa chỉ lẹ cả nạ mê cha thật thể ọt chứa xảy có ọt chứa đi ọ bay gì chứa chứa khó nâng này bên đó trong cái đôi môi tiết tôi rồi cái lấy ọt chứa vinh à nâng trâu vinh nâng này vô luôn ấy lên chứa nạ cầm xinh xù xù niên nhóm bạn thực chất xôm con cha chui ao giữa bò phong ta trâu thuê giang đôi mặt đạch bạn thực chất đang bên đây thầm mấy về ở sừng khâm đưa cổ ở dịch đây chỉ diêm đôi lên trong thửa ấy đôi chợt tỏ mỏ tơi mời giống anh ấy đưa cổ vừa khôi chợt khôi làm đôi xa rương ấy khăng khăng thưa là o kim ao tầm lấy của bạn thực chất riêng mình chỉ nghe kê của bạn thực chất là bạn bạn bị chớ là bạn song xa bay chất của bạn thực chất bạn tràn rường con anh chơi à bạn đang vì mà số mấy thông tại dương chơi tập bằng thêm tụm ngôn ấy về tiệt mà vì chơi tập bạn từ nó lơ ca cứ tề rương mà đo chỉ vật dương tầng ó bây dương cứ tha thấu bạn về bạn bờ cứ tha mình bạn ok rương cục giang đây mà đo chỉ vật dương về sắp tay chỉ vì nhà xa thôi dương rừng mòn đây chừng cái rương đây là cọ na muối đây dương để tham gia mình ai chơi ở trong à vậy để nẹt xu chọn bán mà cứ thà mình ai chơi chọn bán để sai dương ở bàn gì khi ta tập bạ hướng ấy ở đang tập bạ rừng ấy đang tham gia sản độc đã nằm để tham gia anh dễ chỉ lệ cả nẹt tu từ rương đài dương cứ thà ở cọ chìm pu chỉ vật dương nó mình bọc cọt thì mình bọc cọt thà về ở cọ thì hay rương để dương cứ thà là o nó có mình bọc cọt thà là o đài dương bên nơi lỡ vì thế sao đại dương kịch đại dương sầm rách tha rương nắng về dạng mạch chặt nắng đòi sẽ có đại thạc kịch dương mơ đầm nào ở bên sầm sam put á rương à cọ và pan na cả đại pan và on con convey về convert về transform á mình đại tha thôi với ai tôi chưa rương lọ ban tầng ngon rồi rương à cọ ai tầng ngon sắp tới chỉ rương để bọn lơ vô máu ọp rung mà nữ bình dôl mà nữ ôi mà nữ dôl bàn cực rương thà rương ấy để bọn chụp hay tha mình chân này ôi tôi chỉ rương là ô cả mơ đó tầm nào bọn bọn tôi chụp nè nè mà nữ ạc rõ giang mạch bọn chê kê chê bọn giang mạch kê mua bọn cách bọn giang mạch kê thà xây tương ơ sắp tới bọn vô rương nó vô máu chân ấy ở tư chia bị giói hay như vậy bạp kê hay kê vô cực tạc này vô bộ ông mình đã bắt đầu từ ta mà là tập hồ để về ạc rõ đó vô ra ạc rõ để dân chụp nó với xa miên hẹt bằng việc tiệt ưu tì hò chờ rướng để cứ thả ạc rõ nè bần đầu bộ ông tiên thô mà xâm đàn bạp vì tư chứ ôi kê vô thế đó rướng để dân cực thả mình xong mấy nó vô ông lực mà tiệt mình xong mấy bởi vì xong là thầm ưu tì hò rừng ca lão bà sọ anh chẳng cọt sẽ đạp thua nơi nồng vọt chia tập buồn nâng chìm môi bị khọ xong mà giúp tôi lư vực láng cọt từ lúc múc nâng sạc nâng múc vọt nâng sàng sàng nâng chào lùi cây mò bì na đấy cứ đinh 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 má khơi cọt nâng nâng cọt bọc bằng vạch trọp nâng tụng cả lại anh cọt nâng nè sạc rộng mà đó chả lòm thạc cọt nâng chìa cháu cổ vây cọt nâng sạp tử được chăng nó bị khọ nung của lô la ý nè sọc này có tổ lui vậy đó đạp thôi cho mùi tham ăn mấy nhở từng chân mấy nhở muốn nung vây mình xua xanh ấy chưa tháo nè bạn bảo ông xua mình đây bị khọ thằng lái on tra cả tha đôi mà đách đây nè cầm bông này giấy chăng đường nung chỉ đường à cọ cái nè à cọ mình lo ấy vây mình nung mùi sạp bà thấy
bọn ông sầm đai ông nhận tổng ọc nên nâng cao sủng vệ mong ông lẹp bong nơi à ca cung cuôn nâng chênh mong ông thả rương vì miền hạt miền phò là bọn ông sầm đai tha mình cua mền hói bà sân chỉ dân cử lệch mơ trâm tay ở vấy thamay thamay để dân cầm phong tay khơi nè bọn đây bọn bọc bắn tự tam hết rồi bọn này rửa hạt này rương nốt xóm hói hay xóm nè còn nâng xóm trâu xa làm chân ấy. Đó chẳng tới hí xong ấy bạn bọn lực ảnh đất tình đi tiền màu cao vì muốn gọt cao chị ả mạt vì bọc bởi chiến đó nè gọt cao chị ả mạt hay ả mạt nâng tụ tùa ca nghe thông đông bì bà rìa chía đâm bây ca bì bì chí chôn chlòn phlâu phlâu bì sở rộng mùi tờ sở rộng mùi ca nó vì miên đâm bọn bì chữ hay miên chào chữ ràn chúng bề thế chiến nó bằng cả chi sầm nạ cà phê đặc trưng chun bị chi chun ở biên thể hiện diêm ngày muối đây và quân pin nẻ nó khmer khmer tầm cà hỡi hay thử lòn phở từ lên khang ở bụng mà đài gì chẳng amat thông nó men amat kêu đôi amat chân đấy mà amat cái nó mình kêu đôi amat chân này khơi và quân kê về sạt con sờ lành và quân kê nó ngay cỡ thứ mấy ở bàn buồn kề này đời chân tới cột pra là bạch thắng là lỡ ngày là xìa hay nẹ tầng ọc này xùm ra nơi tẹt nhóm tơ mình miền cả lại miền ấy xa nạ xa rùa thê thừa nên thừa là biếp xạm bỏ rõ còn xạm bỏ rõ khai khai ấy nó chơi thật tươn lộn trái ngày nó khu hợp đài chùn nhóm tơ tơ thở tê là anh từ khai ấy đây tè dương chặt tục đôi tè là anh chân ta đào tập về chẳng phụ anh nâng phần nào phải về tục hay rồi là bệnh đâm bay ban vào buồn kê nằng đào tài dục nâng đây mơ và chăn và đa sợ mày khơi nằm một buồn kê nằng mất nhở chẳng có rồi khơi là bệnh ao cái vô cao mình đi đầm men đầm lầy rọp sai nâng vô từ lẹ nóng rồi tè rồi bóp vào nằng tập về ai láng chun đầm nào từ chun đầm nào tới từ khuôn này thực mặt đó anh ai vô cao mà đi anh chân tụi chạy nè tầm nào tầm ó chạy chạy tới nỡ lơ té bỏ rồi năng ai có chạp vô mà sầm lạp ấy niên bộ quân nó có dùng tôi sao ấy men tha khuôn ai nè sầm lạp thế nè chụp bạp thế anh không ấy có luồng luồng niên nên cùng rùi ấy nấu chỉ mua dân tư dân mà ôi phê ấy tế có dốt bộ quân kê năng tử cháu mua bằng cách kê chừng bạp bạc cam nâng có trâu ruông tục bạp nâng vì trao anh chiên mà hai bàn bảo ông thà nâng chiên tì bảo màn hay thế nè phê cho nó mà phê cho kêu xong thế chá ông xong đây bộ quân phơ bạp nó rạp nạp bạp một toàn ôi phó chê thật cực thật vì chân anh vì bạp em chân tất nè đó bạp ôi phó lấy chứ bằng đang thà ơ về bảo bạp mên về chân anh nên à bọn ông sầm đai nó mến sầm đai căn chướng nẹ vầy tế sầm đai bình vô rồi hốt đó là ôi nẹ vầy kế nó cao slot chất á y cầm hăng nó cầm hăng chỉ rương khoảng này môi để thua ở dân chiên tư sầm lạp nẹ ọt miền tô á cao sầm vê cao khai cực nè ôi tới chỉ rương là ổn chân rương ạ cọ bà bà nà cả đòi bút bút lược máu ọt đai thua ở rương nâng tư chỉ ạ cọ tiết tế nên à bởi vì cao ta hỏi bầu môn vầy tới tha bởi vầy hỏi ta hỏi nâng thơ mấy mình là trâu ọp rung mình thờ phải dốt lại chụp tròn cầm nôm ở chụp mình là khiếp xìa bạc đang to từ tiết bầu mình xùm đầy nhoi mình nước nhẹ rồi lực tới bên nấu ta khiếp cái nha đang to từ tiết ọt chụp dương được sọc dương chăng dương vầy rồi lạp cháu mình chê ôi cháu cháu nào mình bởi dương chứ bạp dương mình là o hay chi vừa phép rùa nâu vừa nâu tập của bạn tham nhiên tham ấy tràn chẳng hay chẳng tập bơ mấy ó chào vầy mà rồi nhẹ tiếng với mỏ thế u chào với trên bị chết vì tôi là miên ca op rung vì tôi là miên manu stand được luôn ai ban manu miên ca che đăng tràn đâu miên chạm bạch thứ chào ấy vô tô xạ vô tư cũng chặt chào mấy ó ờ thế về tôi là vô chữ bắp về tôi là vô sấy nó nè về ờ cháu có giả hao tam từ dương giả hao từ dương cái là giả hao cháu cái là giả hao đấy
khởi nhé sầm lạp lốp sầm lạp lốp sầm lạp khơi đầm lốp sầm lạp lốp sầm lạp lốp sầm lạp để sai để sai thưa khâu tịch tôi ta kê chạp bán cái mồi rùi cuốn cái quay ngõm chân quay cái ngõm môn cái nhé khinh khinh vừa sợ hào đôi khi này dù tôi sợ hào đôi khi này vừa tục rúa lại kịp đằng chẳng ngọt và đòi từ chẳng là sợ hào chẳng vừa sợ hào đôi khi này chẳng mình cầm chặt dịch đây à cọ vừa men vô dịch đây à cọ vô tới cầm chặt cao tỷ được trong cái này tham thọp vậy chẳng tha đầm bay liên chìm ra rồi bỏ đây bật lại mình tên lớn việt tôi thì dướng vô rồi bỏ sát vô từ liền rồi bỏ sát ưu tiên hôm nay sát vô từ liền nâng mấy chân tục ơi mình nu khôi nâng nơi thôi khôi chân tiết thở tết cái thôi chỉ chấp bắp tử miền trăm bạch bình na tôi chọn cầm nôm mấy chấp bắp để chặt cà ta ưu tiên họ đôi bình đây chẳng miền bộ put nẹp bo để bo đòi mệt ta đòi prong về hía xưa ta bảo ông bên bên này ở tham miên cho mình nuôi thua họ thở thua mấy chỉ đã tam bên này đâu miền trăm bạch tự khăng bạn đã cá thở ọt đấy ọt khăng là thở tận đại tô à bạch nâng mấy thở đại chấn ấy ọt miền dục vô lấy ọt đấy để hả bạch tụ quạt ở bạch tụ phe sát ở ba bạch ba chất dạ thôi là cháy trâu hái mình nuôi mình trăm bạch tô từ miền chất chia bạch bạn đã tô hết ọt đấy đã tam chỉ bạch ta ôi chỉ bạch nẹp kia mình nuôi năng ta nè đời chăng người ruồi chứ ruồi pin mà nữa à chăng ban nơi sông để cái vô chỉ bắp chỉ thôm nưng sông bay mà nữa hạt cọ nưng mình tự chọn cầm nôm chỉ muối mê ta la ca mình tự chọn cầm nôm chỉ muối bờ lìa thế cái anh qua ta tam chỉ bắp ta là một khăng một khăng chỉ bắp tử chỉ bắp đạn chăng tổ to ba mùi nà kể đôi bên đây chăng bọn đạn chỉ bắp bên đây đạn toàn đạn cam đạn sấy sấy đạn sọc cố quá ăn miên tôi khăng ô bị chi ăn miên tôi khăng cứ ấy mấy cọ đại toàn là cam chẳng ấy mấy cọ đại phiền là cam chẳng thế ăn thế năng viên đấy thầu thôi chẳng tại dương miên tốt thầu thôi tam cật viên đấy chẳng nên này dương miên tôi khăng khăng mà được là o linh khăng tôi là khăng mà được là men thế chưa phục vụ đâu bảo ăn nơi đặc nằm bị khỏi tôi chỉ tròn của tôi phừng miên tôi đại tôi sẽ được khăng bằng đại cả thế ăn thế ăn khăng cái thầu tại đại này ca cầu vì này hay mềm tên tới à ca đại toàn là cam nâng bọn ta tôi là thu chất khuôn ai nâng ơi hô pi à khăng nâng tiếp bạn đại ở thở tấu á và ta khuôn ai của buông tập khăng treo trao tôi khăng lột nâng thua kho anh tủ thua với ở nan ấy à nâng thở tấu đợi tôi khuôn ai cứ uống này ở toàn miền à ca ở vùng chất khuôn ai hết trong ở cây vì này à kiệp xì bạt đâu không chật chắc đâu phải để đại tố à là ưu tiên hoa mùi tiên chờ phí khó đại chọt à bạn phí khó mà ông tiệt khuôn ánh thấu bò đi xuất á bạn chọt kê bán á à bởi cơ nào nó không vọt mùi khí bọn ôi trời mơ tả lục anh khó ấy ảnh chọt lục anh ở khu mạc kê ôi lục anh chụp bàn nơi tần năng khó mên mên ọt khó khó mên bàn nơi lục nó chọt đôi chật ạc rõ thế mên chỉ lẽ cần nạ chọt nông nây bòn bò ôn nằm bay cài khuôn nằm bay ôi lục nâng cài bà à không lẽ cần nạ chẳng trâu tốt tiệt anh nói với con gì cái cá nó vớt bên đây ôi mà nó cài khuôn ta mình tự ao dương tròn cùng nôm thế à thế nè lên gì bị bạn thực chật bạn hưởng ấy chân bạn nâng với tam cùng ra thế nè cái hưởng là mồm tại dương tròn tục kháng với tao chỉ đường thủng à cái hưởng thủng á bên bậc kia tham về mình men rướng cứ ớt đấy rướng nó không chật và sân chỉ men rướng chứ bạn và con ơi mà đằng mất ai bị hiện xa khỉ bàn phần này nhưng bạn thực chất nâng đời xa ấy đời xa chúng ta dân sừng khâm đó là bỏ mũi nâng khăn bị đó sừng khâm khâm đó với ọt đôi chặt ọt đôi chặt tới vì khôi tới khi mình có bắt dân tới việc slap tới việc bay tới việc bắt tới việc bắt tới việc khôi dân việc khôi chặt vừa chọp khăn phần á bạn khăn phần nâng à chặt nâng nè chọp khăn phần á với khôi chặt nâng khăn phần nâng ưu tiên họ đôi mà nước sờ lạnh kia chăng? Nè để cho khăng này cả tục khăng, để dự tiền cái xu vậy. Tiền viên từ viên từ viên từ khăng từ khăng từ khăng tới. Đầu mối tiết kia cái ở cả làng tiền gì mối kia lên xoách. Đầu lên xoách nè, một cho bạn nè cặp buồng can móm nè. Xoách mà một chữ nè ở bờ lên nè. Anh nè cái bờ lên miền chữ ấy. Chữ rồi nè ở bờ lên đấy. Chẳng bạn thực chất năng rương ấy nó không lộn đấy vì ở miền rương ấy để thay dân từ một thì ở cả để vì vô dân bị môn màu
ở đồng miền ấy cả mau về miền toàn miền rừng từng ở nên đang mà trộm sầm bát cả đòi à kết tự do cả đòi mình nước cả đòi để dương mau chú biết khỏi khỏi nít đó là từng con miền mà năm pi năm bay cho năm buôn cho năm thằng tàu bay cái này tàu của tàu bậc cách bậc cân cả năng về chắc là sự phê về chất bên dương được hơn cho hàng cả dương ở toàn miền rồi miền dậy dương bên cục giang đó về dương tròn potter dương ai o quân cục sát thanh cả o quân sầm mạnh thom mặt đá ở quân chỉ lệ cận nè Thanksgiving chẳng bằng nơi Sahara đầm rít những cái miền holiday mới hát là Thanksgiving. Thanksgiving những miền của Hoa Tăng Pi Chanam đôi chia của môi rồi mà pay đò của môi rồi sản. Cả đang để JP chuyên chiết ông lấy đam để bay tàu hay tàu nơi đây thay nơi đầm rít nhé. Đại lùm ba lùm bận men tên hay có chuyện này và can riêng sát nền năng khăn đấy cả nó để chân tư lùm ba trong ca spy rồi hà tùm rom tệ đo rồi đâu chốt cắt mà đo năng trâu ọt clean à hà mình cục còn đập pel ban ở đâu chỗ cắt một đó mà ban Paul ban ấy tôi cổ cái thưa bôn thưa ấy cái hàng tập bôn lại ông nó cún bên là original mất thì God thanks God ấy chẳng từ ông cún bẹt chỉ mình trả để ông bật tiền ấy ấy chẳng hay là Thanksgiving nó kết thưa đỏ ngay nữa trong năm ông cún dùng bùa say chẳng việc thanks you nó cái prà nông này tôi bảo là bị khai ở bên là tại chỉ holiday chẳng bên là khai có kiến được hơi như đường đàm để vợ ớt bây giờ là hà ấy miền và bãi nó sọc này ấy cần là rằng là thà chọn cả món cái vô đọp tè o quân sầm anh thom mà đá cứ dân tôi là dân ban say là o cái ai a bản dân trẻ o quân cái phương là o ấy đòi dân trẻ o quân vấn đề dân ai prapia ta thanks o quân nâng chìm phù rương à cọ tiền lai đây một đó chỉ vượt bỏ dương bà sân chỉ vì mình bàn chưa bật tiền nửa đường à cọ bài nửa tới dương ở ai prai khai luôn dương ở từ chỉ lò bàn ấy ưu tiểu ho thạp đo nè bài bạn kia cả đó chứ vì muốn dương khơi nằm miên là mình nhận năng tế để không bị phục lộ này dương đang tới rồi nè tí nữa về được dương sản lành kia ấy khang chứ dương cứ tới ở vì mình nhận năng tới chọp ấy mình đọc rồi tới đọc bài kia tới khỏi tới dương từ chưa nè mày mới tới tới ai luôn đâu bàn sọc cô dương ai o con tha bầm bàn bài pin nè muốn nó có mình ban một chút mình nổ là o ấy tiệt chăng này nè chăng bịa thật thanks nâng dương ai o con chìm po mình nổ có bán o con chìm po ở vây để dương chưa bật tay hơi nâng để thua ở khuôn dương nâng pin chất từ tua là vây để thay sự nhập chỉ vật bao dương nè đối bịa mơ nghe ca thơ ba của bao nhiêu là tây khác nơi bây để dưng chụp chế nơi bây để dưng rui phật bây giờ phiền làm bạn làm mình bạn nâng á dưng nước từ đó riêng nâng bánh dưng sinh ra thà o côn đại quạt ban cầm cao pratica chân chân ở dưng bờ sân bờ quạt mình mơ nghe dưng bờ sân bờ quạt mình thôi ba dưng dưng đang thà rồi chờ nè đầm bấy thôi ở chỉ vượt những rừng mòn bàn đấy don't pray for easy life cùng buông xuống đầm bấy ở bàn chỉ vượt nâng sruul cũng buông xuống đầm bay ở ban sập hẹp bằng cột cổng chẳng ấy cứ thôi rằng ná ở dưỡng strengthen ourselves mình nên tập bổng rưng luôn dưỡng sớm mặt tập hẹp từng pleo cai từng pleo chặt luôn dưỡng đầm bay chlong cắt nơi ở vây để tha lùm bạ nó rồi dưỡng một bổng rưng luôn dưỡng ở clang vinh ca để dưỡng từ sông rô dịch đây sọc tay mặt đó nó dưỡng ấp bổng rưng luôn dưỡng ấy ca bon sơn ca vo co say từng óc con ta chỉ ca bằng chẹt nó phết tôn sao rồi bỏ mình nuốt tại phần đó thì là ngay chứng ở vây bên đâu đọt đài chứ tay dương thua ở khuôn dương miền skill thua ở khuôn dương nâng clang thua ở dương nâng miền bắc phía sau can để chán dương nâng chlong nâng ruồi út tiêu dương từ chlong từng chẳng á dương bạch bon ở từng nâng khai chuyện đầy cột để mình chăm bạch bọn ôi trời mà khang tiết về một tù lúc này đầm bây ở dương chá lòng thế từng nâu ta đọt đài về trâu miên của bơ, về trâu miên chá làm, về trâu miên thăng nâu ta đài chọc tại rương đầy dương trâu chá lòng ọt miên quý bọn thằng ngày nà nó ở chụp ọc ở bơ ôi
ở bữa ở bờ tư nhom chlon tư ngày nào ở trời tư ngày nào ở tự tư lai đánh chăng ngày nào dương bàn chlon rương sâm khánh stung nào ta chỉ stung bắt đầm nào dương trâu chlon dương thử phơi vây mì giang thử spin phơi thử any vậy rương ở vây mì giang đầm bay ở chlon bàn mình đây thật nó bây giờ dương chlon bàn đôi mình chăm bạch bon mình chăm bạch ấy mình đây thật dương khang lang khang lang khang lang khang lang mình copy lên cái lá tới chỉ vật này đầm bay nè cu đọt khang bán mình tụ bon ở kịch sau thế mình bon của mọi kỳ vây nhom thế cứ cho bán là cái trâu vây dương hải phần sầm khánh ta cái này dương khang dương là hát dương rong bán dương vây bàn là dương là ai nè nè khang bàn chỉ vật dương đôi khi ốp bơ sạch mau chưa không chỉ vật dương ở bên mau chưa phần sầm khánh về mau dương tụ về bàn ót dương chlon về bàn rửa ót này anh chỉ vì thi sa đại bộ phật bằng riêng dương nó ở tư cho mình được khang chẳng đôi chờ nhưng người nào mà thọp lơ cái đường nhận nhọp ấy để tha cọ bên đường nó là o thế vì nơi miền là o đấy ta dương hòa cả lại là o với mình khơi nhá ở đường đài bờ rạm mình nhẹ cọ rosi rót ở tết xe ha, sao mai rót Campuchia nó sập cái mai dương nó còi móc cọt bạt xe bạn xe nhì nắng về châu tập rây bạt đó cột ba chất cột đó bàn erosi tiết anh bàn bài mà tết xe nắng về màu vĩnh đau xe chmol ủa bàn bắt đây môi màu bị rây bàn xe sò sát màu vừa cột sờ bài chất ứng xe anh như chè ha thế đó anh bàn xe môi tiết đau bài oai mà riel thế đó đừng để cật thả cọ sau về tàu chè là o vĩnh cái đấy à ấy cồn quạt đấy nó khơi xe mau anh chấn của sờ lai nhà xe nó của riêng chí rồi lẹ bạ trường còn khăn thế đó còn ai vô công tả xe so nâng máu côn anh mình bạ trường đấy còn kịch thả cọ bình thế này với nó lời dương kịch rương cục giang nó lời dương kịch ấy cọp chuồn bên nó cái chập thể hiền này nhận nhôm à bộ mình đắng ngay sao mà chập thể hiền á mà đắng nè rốt thể hiện mạnh mạnh mà mình toàn đòi về cái cháp ấy vẫn đang đằng cái cháp cứ ở dụ bẩm môi bẩm bay lang tới nấm cháp thể hiện này vẫn đang mình vô côn sa riêng cái ọt cháp nè bị cá cái ọt cháp nè rosi bằng côn chun rót cái ọt cháp chẳng bỏ ọt riêng ọt sâu để tế cái cháp vô thua thể hiện mình là du mà đón cái cháp sợ đài thả chân lòng mà chứ mà là chập cô cá thì mình chập thế sao ấy sao mày nâng cái bà bịa mũi thả từ chi lan mau chi chàn từ chi lan mau chi chàn mình thả từ chi thằng lan mau vinh chi chàn từ mà nước thằng muốn mau vinh chi ăn nước không chàn mau vinh mình tôi chơi chữ băng ấy mình tôi hạt ấy tôi đào pì bầy rồi nè đã trên tịch lưu được gặp lương trình a trình nôm cá nôm phù thoa ấy tôi thua thể hiện gặp bạc bạch bàn bánh như rốt tròn miên nó còn slap on này nè đó là pay chứ nghe pay đến cái chập côn từ từ hiền lắm phần đập pay côn bạ chướng còn o vĩnh còn thắng còn mà bàn côn anh bạ chướng còn mấy cái chập từ từ hiền ngon bàn thế à lời dừng dừng cơn mưa tơ rừng vơi trong vơi lắng nó say đài là o maintain sầm đẹp quá hay say đài là cọ maintain sầm đẹp quá cứ nư lơ quạt nè cơ thể rương về mách về chân này mách về chân này bởi dương cơ thể ơi là ó với là ó cơ thể có rõ với rõ rương thành tí sao mà vừa cơ thể thống thông á được phơn chứ tại bởi dương mình chạy vào luật tới bị chạy tè bàn nó chạy thành tí vậy chạy thành tí vậy phơn chỉ kran này dương phơn vào luật thành tí chứ chạy vào hai tôi có việc cao ngum chạy tè tại bởi dương vào luật tăng về nơi tích tích ấy rõ phương nâng kì vô mà đàm bài bán bởi phương nâng prao mình xuống phương tình tích chạy tẹp bạc tại bởi phương nâng kì vô mà prao ôi xuống đàm bài chạy ăn sạch chạy ăn cái này dưới tháng phương chẳng rái thao ọt tỷ tự cọ chẳng rái thao ọt tỷ bởi dân prao mình xuống với là nghìa và bạ chẳng rồi bởi dân vô mà khá xê sạch lưu cổ mà đã tự phất chạy xuống xây cục giang từng ôi tỷ dân chạy prao rương rao từng ọt sắp tới chỉ ở rom nom ở cả nhà sắp tới chỉ rương nom ở dương develop
mình nói thật ạ bì vọt khuôn dưỡng bì ao nập hiếp tư chì ổn đòm ở phía bán chẳng bàn ở bà rì dạ tình lái đời lộp xùm rạch con ở thố nâng khá đôi xa chụp ả rương bà bạ nâng ấy chụp ả rương bà bạ nâng ấy bàn bàn tụt đòl thô đô cùm bù đôi nhiên bà đà cha chẳng cái này mình càng đôi chụp cốt thạ ở cọ nó hay bà đà cha rơi bà đà cha bần niên nâu ta sốc là ốc là ơn dì môi bà đây bà buồn nâng không biết đô thô khơi nhé nọ công tập ban vi nè công tập ban bật bật hắn có mấy mình tự rộp đi rùi chế nè chẳng thờ rương tưởng ơ à sợi lương vô một xóm tê mình khó khăn nè bì rương rút cả chiếc tưởng ơ nông chung bình nhá bơ mà nó kì vô đăng bí ạch thạ bà giói nè rút cả chiếc tưởng ơ rút cả chiếc nè có trâu thân nam nè nít trâu thân nam nè nít trâu thân nô đôi bà vọt chì vô cao mà rập hoạt nâng riêng bê đó riêng bê tớ xua cử thạc nhóm riêng chọm hay nơi cử bạp thà nè anh đã chung vinh nâng mà dội đòi chung vinh mê nè tớ bô mà dội tớ lạch mà dội tớ chương mà dội tớ cạt mà dội tớ hay một đau mà chơ rô kê chiết tổng ơ tớ miên rô kê chiết nà muối đàn nè khơi nháy xóm thân em ọt cạt bờ nâu miên à rô kê chiết nè ọt xóa hay mình ách xóm thân em cát nè ai mô riêng tiệt đó đa mơ tâu chơi đúng không? À đam nít thầu nít, đam nít thầu nít, đam nít thầu nít, nít xóm chú mơ nít nó đăng đúng không? Thay rô kê chiết tổng ơ thì chúng đa mơ mà dội đó chung vinh nâng ọt miên rô kê chiết nà muối đai mần trâu thân em ấy nhưng bàn dương mơ bà chạy cả tê bê khơi nhé dù dù kê ta rô khơi thầm mày mới miên thầm mày xây vì tao dù bà rô bà mừng khơi rô khơi thầm mày chung ngưng đi kịp xóm bị đam đi xóm bị đam luôn thả về không yên thầm mày tê thả về miên dù hơi thì giờ người rô về mình trâu miên xây thầm mày ăn miên thầm mày tê bê để na tôi rô khơi thầm thầm mày ăn tê thả thầm nó mới dù hơi tại giờ rô về mình khơi dù dù tôi xóm xóm tao nói ói nhà này trâu đó ban dù mà tôi vừa thầm mà nè rô khơi đã rô của muôn đấy à thầm mày thầm mày bận à vật thọ thiện nó thật đại luôn miên xây đọc nó lơ lộn này dù hời đôi chìa à râm tiền của mũi đem mọt đó chỉ vượt bỏ dưỡng nâng tiền phần này cậu sao bị bác ạ cậu sao bị bác sắp tới chìa à râm này sẽ tập ở tham vipassana ban tầng ơ vừa thà rụ mình là ớ có cùng nọt đăng thà ớ ảnh chìa ạ cậu sao bị bác mình bắt đăng với tộc cái với mấy khác à vừa thà khơi rụ là ớ tớ chìa cậu sao bị bác đăng toàn chẳng xùm lên cái kia sao xùm lên vừa ruột chẳng tớ ớ ảnh đi con ta chìa cậu sao bị bác ơi lưu xùm lên là ớ thấu cái chê cái bị chào rồi có sầm lên rồi nôm rồi nang cái chứ nó có ô anh ấy chia ạ có sáu vị bà đơn chân tới ạ sạch tệ với tam toàn chân miên sẽ mà nhô chặt lô cả mặt cao tôi trầm tới chỉ sầm lên nè có hình lõ anh ấy cần là chạy nó không khnề về tao đá ấy thiệt bứt trầm tới sầm lên chê cái đó sao sao cái đó trầm tới chỉ sầm lên sọ tê sọ tầm mặt tăng của vị sạch tệ cái này à cá lứ nó thầm tới lứ bạt bạn là dương chiêng luôn đa chất để sao về lư ắt bát bây giờ chặt vô mà đạp nóng nếp bạn đang là cái chế anh khăng hồn